Saludos mi gente. Aquí algunas de las computadoras que he construido. Tengo otras en mi cuarto. Ya mismito paso para allá para que las vean. Son computadoras que yo construyo para juegos. Aquellas personas que les gusta jugar. Esta es la computadora que deben de estar usando. ¿Ok? Así que vamos para el cuarto para que vean las otras. Bueno, esta otra computadora, ok. Esta pues yo la uso casi todo el tiempo. Esta es lo que se llama la computadora principal mía. Esta tiene 64 GB de memoria. Esta bebé que está aquí. Cada uno de esos chips son de 18 GB cada uno. Aquí en la parte de abajo estas son otras computadoras construidas por mí. También tienen Windows 11 Pro. Ahí pueden ver un motherboard de los viejísimos. Así eran los motherboards hace muchos años atrás.
Y hay algunas computadoras que todavía pues se compran en las tiendas y lo que traen es algo así. Pero las modernas, verdaderamente, y las que uno construye, son unos motherboards bien diferentes. Y puedes ponerle todo lo que tú quieras. Aquí tenemos otra, como pueden ver ahí. Vamos a ver. Eso es todo lo que tiene esta computadora. La mayoría no, todas las computadoras que yo construyo tienen 32 GB de memoria. Y siempre uso los procesadores AMD Ryzen. Nunca he usado los i3, i7, nunca. Bueno, eso es todo. Así que será hasta una próxima. Se me cuidan.